Diyos marhay na hapon sa Indogabos mga tugang. Kanakaaging Miyerkules de Ceniza, pinuunan niya to ang panahon nin Kwaresma. Sa pagselebrar niya to kandalan kan krus ni Kristo, kaiba si ina, siyempre la reyna. Ngunyan sa tuyang paghuhorop-horopan ang tema, pagbaklay sa pagkasararo, sa partisipasyon asin misyon, sa dalan kan krus ni Kristo. Idulot niya to ang satong gigibuhon na pagvia crucis para sa mga minasunod na intensyones. Enot, tanganing makapagpamibi kita, nin may paghurop-hurop sa mga kasakitan ni Kristo sa dalan pasiring sa Kalbaryo, kaibaan sa iyang ina, siyempre la reyna, asin maimbod na disipulo ni Kristo. Ikadua, tanganing pukawon an manlain-lain na sektor kan satong sosyedad, asin kaiba kan lideres kan gobyerno, torohokan ang tunay na pangangaipo kan banwaan. Ikatulo, tangani kitang mga binunyagan, maghimate sa manlain-lain na isyo, asin pang-aabuso sa kinaban. Asin an ikaapat, tanganing maisabuhay ang sarong sinodal na simbahan sa paagi kan paarog ni Kristo, na naglalakaw kaiba niya to, sa tahaw kan kahandalan, kapurisawan, asin agyat kan panahon. Awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Ang grasya asin katuninungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin keso Kristong kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Matugang kita nagkatiripon digdi sa inang simbahan kang kabikulan. Bilang banwaan ni Diyos na nagsasarig sa iyang mamumuto na pagkaherak, asin man kan Diyos noon na pangataman ni Yesu Kristo sa tuyang kagurangnan. Ngunya nagmamawot kita na pakusugon ang sa tuyang pagtubod, paglaom asin pagkamuot, mantang padagos kitang nagpapasalamat sa mga balaog na iwinara sa tuya kan Diyos. Magkasararo kita sa pagpamibi, tanganing kahirakan kita ninhulis sa tuyang mga pagkakasala, asin pakapaklay kita sa dalan kang krus ni Kristo, ang burabod ng Kristiyanong pagkabuhay. Mamibi kita.
Jesus na kagurangnan, but niya mo na makapagpamibi mantang samuyang pinaghuhurup-hurupan, ang manunungod sa imong pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Sa samuyang paghinguha na magpakumbaba, idinudulot niya mo ining dala ning krus, tanganing padagos kaming magtalubo sa kabanalan, sa tahaw kan mga pagsakit, asin sa paagi kan balaog nin kaligtasan, hulikan sa imong pagkamot asin pagkaherak. Maihiras lugod niya mo ang balaog na ini para sa pagbabagong buhay, asin man para sa kamawan mo. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Sa krus inatulang na ipagadang ang samong kasalan, iyo ang dahilan. Sa krus inatulang na ipagadang ang samong kasalan, iyo ang dahilan. Enot na istasyon, si Jesus hinatulan na magadan sa krus. Sinasamba asin inuumaw mi ika kagurangnan, Huli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. tataramo ni Diyos. Si Pilato tanganing mapauntok ang kurahaw kan mga tao, pinaluwas si Barabas asin si Jesus, pinahampak asin itinao tangani ipako sa krus. paghurup-hurup. Sa dakulang pagkamot ni Jesus sa to na mga parakasala, minaot niya na kita iligtas sa kasalan. Sa pag-ako kan hatol, dawa nga ni mayo siya nin kasalan, ipinahayag niya sa to ang Diyos non na pagkamuot. Kita sa iyang inako asin tinawanin pagkakataon na magbagong buhay. Sa gabat kan sa tong mga pagkakasala, dailugod kita mawaranin paglaom na may Diyos na nagpabulos kan sa iyang dugo para sa kaligtasan kan gabos. Pamibi. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, ipinadara mo ang sa imong bugtong na aki, tanganing hawason kami sa pagkakasala. Asin tinawan kami nin paarog, kan pagkuyog sa imong kabutan, kan mahuyo niyang akoon, an hatol nin kagadanan. Buksan mo ang samong mga puso, tanganing magin andaman kami sa pag-ako kan banal mong kabutan, asin misyon na itinagama mo sa lambang saro sa mo. Warasan man sa mo ang biyaya nin isog buot, na atubangon ang mga kadifisilan kan buhay, asin agyat kan pagiging mga lingkod kan Dios. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa simong apaga, krus na matagong, sa pagpagirundong, sa lagmisi mo, sa simong apaga, krus na matagong, sa pagpagirundong,
Ikaduhang istasyon, si Jesus nagpaasan kan krus. Sinasamba asin inuumaw mi ika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramon nin Diyos. Sa katapusan, si Jesus itinaon ni Pilatos sa inda. Tanganing ipako sa krus, paluwas pasiring sa lugar na inaapod Kalbaryo. Paghurop-hurop. Pinaasan ni Jesus ang krus, tanda kan sa iyang daing sukol na pagkamuot, asin pagkaherak sa bilog na katawuhan. Namati niya ang gabat kaini, alagad inako ini ni Jesus na may pagkamuot. Ang krus nagdara sa iya nin kaugmahan, asin nagindalan para manggana ang kabutan kan Diyos, kisa kan kaluyahan bilang tao. Sinasadul kita ni Jesus na magin maurop sa gibong kabanalan, bako sa pinapatubod kan kinaban. Asin tinatabangan man kita na akoon an satong mga kaluyahan, asin idulot ini sa kagurangnan. Pamibi. Idulot niya to ang satong mga pamibi. O Diyos na makakamahan, idinudulot niya mo sa imo ang mga krus na samong pinapaasan. Mantang kami nagbabaklay digdi sa kinaban. Magin maninigo manlugod kami sa pag-ako kan balaog nin kamurawayan, na iyo ang kabalsan kan pag-ako kan misyon, na maging disipulo mo digdi sa daga. Namimibi man kami na mahawas sa mga kasaalan, asin talikdan ang mga maraot na gibo, na iyo ang nagtataong gabat kan samuyang buhay bilang sa imong disipulo. Lugod, warasan mo ang samong buot, kan balaog kan pusog na pagtubod, na magiging sarigan saan daw niya mong pagkabuhay. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Enot mong paglakad, napadungkal ka. Ulikan sa muyan, magkakasalan. Enot mong paglakad, napadungkal ka. Ulikan sa muyan, magkakasalan. Ikatulong istasyon, ang enot na pagkapadungkal ni Jesus. Sinasamba asin inuumaw mi ika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramon nin Diyos. Hulit a sinabi ko sa Indo, kay puhan na mautob sa sakuya a nasusurat, ibinilang na sarong tulisan. Manunugod sa kuya, matatapos na. Paghurop-hurop. Si Jesus na padungkal, ninhuli sa gabat kan krus. Siya tunay na Diyos, alagad tunay na tao. Arog niya to, maliban sa kasalan. Napadungkal siya, ninhuli ta, nakamati man siya ning kaluyahan sa hawak. Sa halawig nagpapasan, kan matagom na krus. Siya naging biktima nin pang-aabuso, asin pang-uuri kan mga tao. Minaruro ang satong relasyon sa Diyos, kung kita nagikin mapang-abuso sa iba. Lugod, sa samong pagbaklay, digdi sa kinaban, makanood kaming magtindog, kung kami man napapadungkal, huli ka pa na kan pang-aabuso. Nin samong kapwa, asin magin makusugman ang buot na magtindog sa mga inaabuso sa satong komunidad.
Pamibi, idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, ikaan sa mong kusog asin samuyang sinasarigan. Ang mga pang-aabusong pisikal asin moral, iyo ang mga nakakapagpadungkal sa muya, asin nakakapababa kan samong dignidad bilang tao. Lugod tabangan mo kami na magbuhat kung kami nasasala, asin buhaton man ang mga tugang niya mo na pinag-aabuso, asin nadadaog kan kaluyahan. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Nagtatangis sa dalan, ina mong mahal. Simong kasakitan, sa krus na pasan. Nagtatangis sa dalan, ina mong mahal. Simong kasakitan, sa krus na pasan. Ikaapat na istasyon, nasa bata ni Jesus ang sa iyang ina. Sinasamba asin iniumaw mi ika kagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaba. tataramo nin Diyos. Benedisyonan sinda ni Simeon asin si Maria na sa iyang ina sinabihan, Hilnga, ang aking ini, gigikanan nin pagkapadungkal asin pagbangon nin dakol sa Israel. Siya sarong tanda na pag-iiriwalan, mantang sarong garod, an malagbas man sa imong puso. Huli ka ini, maiisihan kung ano ang nasa isip nin gabos. Paghurup-hurup. Sa mga pagsakit ni Jesus, yaon ang danay na pagdamay, asin pagantabay ni Birhen Maria na sa iyang ina. Ipinahiling niya ang pagkamuot, asin pagdamay kan sarong ina sa iyang aki, sa tahaw nin pagsakit. Sa mga kulog asin sakit niya to sa buhay, igwanin sarong ina na nag-aantabay asin nagtatangis kung kita nasasala. Si Santa Maria, danay na yaon sa pagtabang sa mga tawong nagmamawot na magbagong buhay. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, panua kami nin pagkamuot, asin pagtubod, arog ki Virhen Maria. Siya nagtalubo sa pagtubod, panoonin kadifisilan sa pagsaksi ki Kristo, sa pagpaksan kan sa iyang krus. Himatean sa muyang pamibi, naan mga kamunduan na samong namamatean, darakan samong mga kasalan, masanglianin kaugmahan, asin maranga sa presensya kan sarong ina, na nagpapahid kan satong mga luha, dara kan mga kahandalan, asin problema, na iyuan nagkakagabat sa to. Lugod kita, day mawaran nin paglaom, sa pagbago, huli kan sarong ina, na nag-aantabay sa to. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Dalan pa Kalbaryo, nahirapan ka. Kaming makasalan, kahirakiman.
Ikalimang istasyon, tinabangan si Jesus ni Simon Sireneo sa pagbaasan kang krus. Sinasamba asin inuumaw miika kagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. tataramo nin Diyos. Kan si Jesus sa indang ilinuwas, dinakop sininda si Simon Sireneo na papuli hali sa uma, asin ipinapasa ninda sa iya ang krus sa udyan ni Jesus. Paghurup-hurup. Sa pagbaksan ni Simon kan krus, ipinahayag ang makakristyanong pagtabang asin pagkamuot sa kapwa. Ang pagtabang dain naghihiling kung si Isay ang sa iyang tinatabangan, asin kung pira ang sa iyang maitatabang. Si Simon Sireneo, modelo kan sarong Kristiyano, na bukas ang mga palad sa paggawgaw asin pakisumaro sa pagsakit kan iba. Bilang mga binunyagan kay Kristo, makanood man lugod kita, na iunat ang satong mga kamot, asin buksan ang satong mga palad sa pagtabang sa kapwa. Pamigbi, idulot niya to ang satuyang mga pamigbi. O Diyos na makakamhan, itinanom mo sa mo, ang karahayan asin tinaawan mo kami, ninday mabilang na biyaya, tanganing magin kasangkapan sa pagpano kan iba. Ipinapamibi niya mo ang mga lideres kan samong nasyon, asin kan manlain-lain na komunidad, na gamito ninda ang mandato na itinao kan banwaan para sindamagin mahigos sa pagtabang sa mga nagtitios asin inaapi. Sindalugod magin mga Simon Sireneo na nag-andam makisumaro asin magsakripisyo na mayong hinahagad ni nanuman na balos. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kaming pampalakasan, kami ang dahilan. Kansi mong pagtiyos sa mahal na krus. Kaming pampalakasan, kami ang dahilan. Kansi mong pagtiyos sa mahal na krus. Ikaanom na istasyon, pinahida ni Veronica ang lalawgon ni Jesus. Sinasamba asin inuumaw miika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramo nin Diyos. Siya matalubo, siring sa supang sa satuyang atubang, siring sa gamot na yaon sa daga na alang. Nahiling ta na siya daing lawog na makawiwili, daing kamahalan, daing kagayunan. Ikinaungis asin isinikwalin katauhan, tagob ning kamunduan, pano nin kasakitan. Sa atubang niya, tinatakpan ta ang satong lalawgon. Siya pinaghabuan, asin daita ginalangan. Paghurup-hurup. Si Veronica naghingoa na magdolok ki Jesus asin pahidan ang sa iyang lalawgon, minsan ngani takot sa mga soldados na nagpapasakit ki Kristo. Ang mga gawing ini, nagpapahiling kan tunay na paglingkod sa Diyos, minsan sa tahaw nin kahandalan, asin daing kasiguruhan. Bilang mga akin nin Diyos, kita sinasadol na dumulok sa iya, sa tahaw kan satong mga kasakitan, asin kapurisawan.
Pangaputan ang liyenso ni Jesus sa satuyang buhay, asin matala ang Dios sa tela kan satong mga puso. Pamibi. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O kagurang ng nyamong Jesus, sa imong makuring pagsakit, yaon si Veronica na nagpahid kan sa imong lalawgon. Sarong dakulang balaog, an apodon mo sa paglingkod sa imong simbahan. Padagos lugod kami sa pagpahid, kan mga lugad kan sa imong simbahan, asin tarabangan na magpaumay kaini. Di malugod kami magin mga para pasaluib sa lambang saro, kundi magin bulong na nagtataunin kaumayan sa kinaban. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa sigmong pagpahasan na padungkal ka, nin si kagabatan, krus nin kasalan. Sa sigmong pagpahasan na padungkal ka, nin si kagabatan, krus nin kasalan. Ikapitong istasyon, an ikaduwang pagkapadungkal ni Jesus. Sinasamba asin inuomaw mi ika kagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. tataramo nin Diyos, para sa mga inapod, Hudiyo asin Griego, si Kristo iyo ang kapangyarihan asin kadunungan nin Diyos, hulitaan karungawan nin Diyos, orog na madunong kisa kadunungan nin mga tao, asin ang kaluyahan nin Diyos, orog na makusog kisa kusog nin tao. Paghurup-hurup. Sa gabat kan krus, sa mga pagtuya-tuya kan mga tao, asin sa pagluya kan sa iyang hawak, si Jesus napadungkal giraray. Alagad, padagos na minabangon, asin naglalakaw, tanganing makamtan niya to ang panugang kaligtasan. Kadaklan na beses kita napapadungkal, ninhuli kan paulit-ulit na kasalan. Minsan man, napapadapla, darakan natural na kalamidad o mga pangyayari na nagpapadisganar kan stong pagpadagos sa buhay. Sa mga paulit-ulit na pagkapadungkal asin problema niya to, kita inaapodan na ulit-uliton taman na magbangon, asin magpadagos sa pagbaklay, pasiring sa pagbagong buhay, sarong buhay nin kabanalan, asin yaon sa Dios. Pamibi, idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na burabod nin buhay, ikalugod ang maging kusog kan mga tao, na biktima nin mga kalamidad, kan buhay asin paulit-ulit, na nahuhulog sa parehong kasalan. Namimibi kami, na dai kami madaog kan sugot, asin dai madisganar na magpadagos. Nagtutubod kami na sa paulit-ulit niyamong pagbangon, kami man nagtatalubo sa kabanalan, asin nagiging madunong sa buhay. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
pinagbabako nganiming makahamtang kapatawaran kami nagtatangis pinagbabako nganiming makahamtang kapatawaran. Ikawalong istasyon. Nasa bata ni Jesus ang mga babaeng nagtatangi sa Jerusalem. Sinasamba asin inoomaw miika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramo nin Diyos. Dakol na tawo ang nagsunod sa iya, asin dakol na babae ang nagtatangis, asin nanambitan huli sa iya. Paghurup-hurup. Dakula ang paggalang asin pagmidbid kan sa tuyang kagurangnan sa mga kababaehan, orog ng gayo sa mga ilo, balo, asin mga inabandona kan sosyedad. Kung kaya man ang mga babae sa Jerusalem, makuri ang pagtangis sa pagsakit, asin inagihan ni Jesus. Lugod kami man na mga parasunod ki Kristo, maging kasurog, mga kababaihan, mga kaakian, asin maluluya, pangataman an sa indang digdinad, asin tawan nin ligtas na lugar, asin boses an kababaihan, mga kaakian, asin maluluya sa satuyang sosyedad. Pamibi. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, rinaranga mo ang mga babae na nagtatangis sa Jerusalem. Pinagmaot mo na mahiling ninda ang sa indang dakulang kahalagahan sa kahadayaan ng Diyos. Kagurangnan, ipinapamibi man niya mo sa imo ang mga kababaehan matauanin magkakanigong oportunidad na makapagpahayag kan sa indang paglingkod sa imo. Asin matapos ang mga pang-aabuso sa inda. Warasan mo man kam sa imong biyaya ang mga kaakian asin maluluya. Tanganing sinda matauan nin atensyon asin pagmangno na kinakaipuhan ninda. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Magbagonin buhay sa talikdan sa atong pagtangisan pinagsulsulan magbagonin buhay sa talikdan sa atong pagtangisan Ikasyam na istasyon, an ikatulong pagkapadungkal ni Jesus. Sinasamba asin inoomaw miika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramo nin Diyos, igwa ako nin sarong bunyag na aakuon, asin kaniguan na gayo an sakuyang kamautan na iyan mautob na. Paghurup-hurup. Padagos si Jesus sa pagbangon, padagos sa paglakaw. Malinaw ang katuyuhan kan krus, iyo ang kaligtasan kan bilog na katawuhan. Ang kulog asin sakit, darakan pagkagurang,
nagpapabanal kun ini inaako asin ikinakahiras ta sa pagtubod. Nagtatalubok kita sa biyaya ng Diyos kun mapaghurup-hurup kita nakikihiras sa mga pagsakit ni Kristo. Pamibi, idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, an mga kulog nin kahilangan, asin kaluyahan, huli kan pagkagurang, magdara lugod sa tugang niyatong may edad na magin madunong asin marigmat sa hiro kan Diyos sa saindang buhay. Tukdoi kami na mapakumbabang kuguson asin akoon an pagliwat kan mga taon. Asin daimi lugod lingawan an mga kamagurangan na iyo ang nagdara sa mo sa pamilya kan mga paratubod. Lugod magtalubo kami sa kabanalan, asin kadunongan, tanganing mamansayan mi sa huring aldaw kan samong buhay, ang kaligtasan na itinagama mo para sa mo. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinahunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gubing hinalean, hawak mong mahal, lugat mo na buksan, pagtios naman. Gubing hinalean, hawak mong mahal, lugat mo na buksan, pagtios naman. Ikasampulong istasyon. Si Jesus hinalian nin gubing. Sinasamba asin inuumaw mi ika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramo nin Diyos. Pagkapakuan kay Jesus sa krus, pinag-apat kan mga soldados an sayang gubing. Tigsaro lambang soldados. Dai hiniro ang tunika, sarong tunika na dai tinahi, kundi bilog na hinabol. Ang mga soldados nagsabi, dai nyato pagbarangaon, kundi pagripahan kun mapakisay. Digdi na utob ang kasuratan, pinagbaranganin daan sa kuyang gubing, asin ang sa kuyang tunika pinagripahan. Ini ang ginibo kan mga soldados. Paghurup-hurup. Dai na kontento ang mga soldados sa pagpasakit ki Jesus. Dai ninda ginalangan ang Diyos. Si Jesus padagos na nakakamati nindaing paggalang sa paagi kan mga pobreng hinuhubaan nin dignidad, respeto asin buhay. Bilang mga Kristiyano, ipaglaban niya to si Jesus sa paagi nin pagtaram asin pagtuyaw sa mga mapang-abusong sistema na nagduduhagi kan dignidad kan satong mga kapwa urog na an kapobrehan. Pamibi. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, tinaawan mo kami nin dignidad bilang mga aki mo, kan kami gubingan mo kan sa imong kaligtasan. Alagad, dakol ang puwersa na buot magraot kaini. Patawad kun kami nagiging mga parapasaluib sa samong mga kapwa. Kun kami mapanglait sa saindang kamugtakan. Kun kami daing boses na magtindog para sa sainda. Asin kun minsan, pinipili ming hilingon sana ang samong mga tugang na nagsasakit. Irayo mo lugod kami gabos sa kasalan, urog na sa pagikin gahaman,
asin birika ang samong mga puso, pasiring sa imo, tanganing makanood kaming, pangatamanan, ang dignidad kan mga tugang nyamong napapaha sa pagmangno. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan, magdanay man, asin sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Sa krus ka pinako, pagtubos sa mo. Kami nangangako, mamuot si mo. Sa krus ka pinako, pagtubos sa mo. Kami nangangako, mamuot si mo. Ikakagsarong istasyon, si Jesus ipinako sa krus. Sinasamba asin inuumaw miika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramon Diyos, pag-abot ninda sa lugar na inaapod Kalbaryo, ipinako ninda si Jesus sa krus, asin man ang mga tulisan, saro sa wala, asin saro sa tuo. Si Jesus nagsabi, Ama, patawada sinda, da ininda aram an sa indang ginigibo. Paghurup-hurup. Pagpapatawad ang balos ni Jesus sa lambang kulog na sa iyang inako. Ini ang kamauotan kan Dios, na darahon kita sa gabos, na kita gabos sa pagkikipag-ulian. Sa gabos na kulog, pagpapatawad, ang maninigong balos. Sa lambang pagtraidor, pagpapatawad, ang minabugkos. Kung kita nabubuhay sa pagpapatawad, mayong kulog, mayong kasalan, ang mangingibabaw sa kinaban. Katuninungan para sa gabos na pinapaurog, ang pagpapatawad. Pamibi, idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O mapagpatawad na Diyos, padagos sa mong tukdoan, ang dalanin pakikipag-ulian, asin pagka sinarabotan. Dai ka minasuko sa katagasan kan samong mga puso. Sagod no arin ka paulit-ulit na madolot kan sa imong sadiri para matanyog ang mga lideres kan nasyon na nagkakabaranga, dara kan pagkamkam, kan mga natural na yaman na minaresulta sa giyera, asin daing tonong nakariribukan. Lugod kagurangnan, mahiro ang mga puso kan lambang lider kan makukusog na nasyon, tanganing ribayan ang mga badil asin gamit panggiyera nin mga armas nin pagkamuot. Kugos nin pagkasararo, asin kamot nin pagtindog, nin sarong tuninong na kinaban. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa krus ka nagdusa, sa krus nagadan, kami kahirakan, tama kasalan.
Ikakagduwang istasyon, si Jesus nagadan sa krus. Sinasamba asin inuumami ika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramo nin Diyos, pakanamiti kan suka, si Jesus nagsabi, natapos na. Dangan idinukuan payo, asin nautsan. Paghurup-hurup, idinulot ni Jesus ang sa iyang buhay bilang pinakaurog na gawi nin pagsakripisyo asin pagkamuot sa satong mga tao. Ang pagkagadan ni Jesus nagbunga nin sarong regalo, iyo ang pagtubos kan satong mga kasaalan. Ang sa iyang pagkagadan, bako sana sa mga matanos, kundi para sa mga parakasala. Mga dai nagtutubod sa iya, mga tawong nagtutumang sa simbahan, asin mga dai pa nakamansay kan liwanag kan ebanghelyo. Pamibi. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Jesus na paratubos, ang pagdusay mo kan sa imong buhay duman sa krus. Nagtao sa mo kan regalo ni Diyos noon na buhay, asin bagong relasyon sa imo. Paliwanagi ang mga isip kan mga nagsasayuma kan sa imong presensya. Tabangi na ang gabos na nadaya kan iduluhiya asin pagsarig sa sadiri na maibalik sinda sa sarong aripunpon, sarong katiripunan kan paratubod. Lugod, ang sa imong pagkagadan, maginmitsa, natanyugon asin pukawon, ang mga tawong nagtuturog sa pagtubod, asin namamate, na sinda nalilingawan kan simbahan. Tabangi man kami, na ang liwanag kan sa imong pagkabuhay liwat, maidarami sa mga puro kan kinaban. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O inang mamundo, puso mo tago, dahil sa pagtios, aking si Jesus. O inang mamundo, puso mo tago, dahil sa pagtios, aking si Jesus. Ikakagtulong istasyon, si Jesus ibinaba sa krus. Sinasamba asin inuumami ika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramo nin Diyos, sarong lalaki na ang ngaran Jose, kaayon sa sanggunian, asin taga Arimatea, nagduman ki Pilato, asin hinagad ang bangkay ni Jesus. Paghurup-hurup. Ibinaba ang hawak ni Jesus, hale sa mahal na krus. Linubos niya ang gawi nin kapakumbabaan. Buminaba pa siya sa runa kan mga gadan, asin binuksan ang tata nin kaligtasan, sa gabos na magin maimbod, bago kan sa iyang pag-abot. Ginigurumduman niya to ang mga umboy, na daina tinugutan na makamate kan krus, digdi sa kinaban. Inagaw sa indaan buhay, asin oportunidad, na makasaro sa katiripunan kan mga paratubod ki Kristo. Danay kitang magtarams sa kasalan nin abortion.
Dai kita magtugot, na ibabaan buhay, kan si isay man, urog na ang mga aki na daing laban. Kundi tukdoan ang lambang saro, kan responsableng paggamit, kan sexualidad. Pamibi, idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O makakamhan na Diyos, sinabi mo kanhuring pamanggi, ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Ika nagtataonin pangarogan, asin pagirumdom sa mga ina, naan sa indang hawak para sa iba, bako para sa sadiri sa naninda. Kagurangnan, huli sa imong pagkaherak, iwaras mo sa mga aki na naging biktima kan aborsyon an kaligtasan. Lugod, padagos ming rumpagon an kultura nin pagiging makasadiri, asin paraon an diklom na pornografiya sa internet. Danay mulugod kami na itukdo na ang tunay na pagtatao kan hawak, iyo ang pagtataong buhay, siring kan ginibo ni Kristo. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Samong paratubos, kami ligtasan sa mga kasalan, kami rayuan. Samong paratubos, kami ligtasan sa mga kasalan, kami rayuan. Ikakag-apat na istasyon, ang hawak ni Jesus ilinubong. Sinasamba asin inuumaw mi ika kagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramo nin Diyos, ang hawak ni Jesus tinanggal, pinato sa tamong, asin ibinugtak sa lulubngan, na tinuki sa gapo, daipa nin ilinubong duman. Paghurup-hurup, ang hawak ni Jesus ilinubong. May paggalang na dinara ang hawak ni Jesus sa lulubngan. Ang kagadanan bakong katapusan nin buhay, kundi kapinuunan nin buhay sa kaibahan nin Diyos. Kung kita magadan sa katanosan, makikisumaro man kita sa buhay na daing kasagkoran, asin katuninongan na kaibahan ang kagurangnan. Lugod, at amanon taan sa tong hawak, asin man an sa tong kapalibutan, tanganing makapagdulot kita, nin maninigong atang, asin erokan, digdi sa kinaban. Pamibi. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, sa imong pinapabanal, ang hawak kan tawo, kan ini himuon, ladawan mo, asin suluton ni Kristo, ang gubing nin pagkatawo. Tukdoi kami na ilubong ang mga bisyo sa samuyang buhay, na nakakaraot kan pisikal na hawak. Asin talikdan ang kasalan na nakakapabanga sa hawak ni Kristo, ang simbahan. Siring man, makanood man kaming magtalbong nin mga kahoy, asin pananom, tanganing ang samong kinakban, maginligtas, asin labas na iirukan, para sa mga lambang saro, asin kan mga nilalang mo. Lugod, daimi paglingawan, na ang kapalibutan, saksi asin tanda man, kan sa imong gibong kadunungan. Kamurawayan sa Ama,
asin sa aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Sa tong ipagrugya, asin umawon, sa tong paratubos, si Kristo Jesus. Sa tong ipagrugya, asin umawon, sa tong paratubos, si Kristo Jesus. Ikakaglimang istasyon, si Kristo na buhay liwat. Sinasamba asin inuumaw mi ika kagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. tataramo nin Diyos, an anghel nagsabi sa mga babae, "Day kamo matakot, aram ko na hinahanap nindo si Jesus na ipinako sa krus, day nadigdi, na buhay liwat, siring sa iyang sinabi." Paghurup-hurup. Si Kristo na buhay liwat. Dakulang kaugmahan ang namatean kan mga disipulo, kan maaraman ang sa iyang Diyos non na pagkabuhay liwat. Kung kita magadan sa kaibahan ni Kristo, kita man mabubuhay sa kaibahan niya, sa lakit non na kahadean nin sa tuyang Ama. An paagi kan magiging buhay na simbahan, iyo ang pagkakaigwa nin panahon na magdangog sa mga nasasakupan. Hilingon ang tunay na kamugtakan, asin ipamate na ang gabos may kaibahan sa pagbaklay, pasiring sa kahadean ka Diyos. Iyo ini ang maawot kan satong simbahan ngunyan, na magin sinudal sa rabay pasiring ki Kristo. Pamibi, idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O mamurawayon na Diyos, binuksan mo para sa mo, andalan para na daing kasagkoran. Kami tinutokdaan mo na magdangog, asin maghimate sa mga tugang niya mo. Kami sinasadul mo na dumanan asin hilingon, ang kamugtakan kan mga nawawalat, nagtuturog asin malipot na sa pagtubod. Tanganing buhayon, isaro asin liwat na magin kaayon sa sarong aripunpon, kan mga paratubod ki Kristo. Lugod, danay ming maisabuhay ang espiritu nin sinolidad sa samong mga pamilya, ang saradit na kristyanong komunidad, asin kung sein man ang mga aki mo na warak. Lugod, sa huring aldaw, ika ang samuyang masabatan, sa tata kan kalangitan, asin duman, tawanin nagsusupay na kaugmahan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Bagong puso, bagong buhay, lalangasa mo, kagurahan na. Bagong puso, bagong buhay, lalangasa mo,
Pamibi kita, o kagurangnan niya mong Jesus, ikaan sa muyang kaibahan sa pagbaklay, sa dalanin pagsakit, pagsulsol, dalanin pagkamot, sa samuyang paghurup-hurup kan sa imong pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwat, ipinapamibi man niya mong pinaghurup-hurupan, ang pagkikipaghiras sa imong sakripisyo nin pagkamot, ang ginibo niya mong pag-istasyon, idinudulot niya mo bilang gawi ning pagpenitensya sa samuyang pagpasalamat. Namimibiman kami na maihiras man niya mo ini, tangani ang gabos darahon sa pakisumaro sa imong sakripisyo, na iyon madara sa muya sa imong kahadayaan. Inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Bago ko po itao ang bendisyon, buot ko pong pasalamatan ang mga andas bearers ngunyan na Domingo, ang extraordinary ministers of Holy Communion, ang Cofradia de San Jose, mga apostoles, Corsilio in Christianity, Knights of Columbus. Siringman sa masunod na Domingo, Pebrero 25, ang mga andas bearers, iyo po ang male members kang Parish Renewal Experience, Confraternity of the Holy Cross, Guardias de Maria, Confraternity of Saint Joseph, ang Holy Name Society, mga male members. Alagad, iniimbitaran man itong ibang mga kalalakihan na pwedeng makisumaro, magbali sa pagpasan kang andas para gabos kita matawan-in oportunidad na makapagpasan, makisumaro kan pagsakit kan sa tuyang kagurangnan sa paagi kan sa tuyang Via Crucis. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magduko ang gabos sa pagbendisyon, ang Diyos Ama nin pagkaherak na sa pasyon kan bugtong niyang aki, nagtao sa indo nin aarugan nin pagkamot, magwaras na sa paglingkod sa Diyos asing katauhan, magkamit kamo kan dai masabing balaog kan sa iyang bendisyon. Amen. Tanganing makamtan nindo, halos sa iyang balaog nin buhay na daing kasagkoran, nahuli kan sa iyang kagadanan sa kinaaban, nagtutubod kamo na makalikay sa kagadanan na daing kasagkoran. Amen. Mantang nagsusunod kamo kan sa iyang mga paarog, magpakumbaba, magkamit kamo ning kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Amen. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos sa makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang sa tuyang selebrasyon, lakaw kamo asin mabuhay, susog sa pinahiling ni Kristo sa dalan pa Kalbaryo. Salamat sa Diyos. Iugsisay